saya Livia Nurafifah, P19057 dari P19B Universitas Kusuma Husada. Di sini saya akan uji batuk efektif. Perlu alat-alat yaitu yang pertama bengkok, yang kedua tisu, yang ketiga hand sanitizer, yang keempat air hangat, yang kelima pot seputum yang berisi disinfektan, yang keenam perlak. Selamat pagi. Tuan Karman berusia 40 tahun, mengeluh sesak saat batuk berdahak sulit keluar. Terpasang oksigen nasokanul 2 lpm. Terpasang infus RL 30 lpm. TTV 37,5 derajat Celcius. Nadi 100 kali per menit. Selamat pagi. Perkenalkan, saya perawat Alivia. Saya yang bertugas pada pagi hari ini, Bapak. Boleh saya cek gelangnya? Apakah benar nama Bapak Karman? Ya. Usianya 40 tahun? Ya. Alamatnya Ngelanowetan? Ya. Baik, Bapak. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif. Baik, Bapak. Apakah yang Bapak keluhkan untuk saat ini? Sesak nafas. Apakah Bapak batuk juga? Iya. Efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan dahak Bapak. Di sini kita akan melakukan tindakan sesuai prosedur. Nanti Bapak saya dudukkan. Setelah itu kita melakukan batuk efektif dengan cara tarik nafas lalu dihembuskan 3 kali. Habis itu dibatukkan ya Bapak. Baiklah, saya bantu Bapak untuk duduk ya Bapak. Gratisan nih. Melakukan tindakan, saya mohon izin cuci tangan terlebih dahulu, Pak. Menjaga privasi pasien dengan menutup gorden. Apakah Bapak sudah bersedia melakukan tindakan batuk efektif, Pak? Baik, kalau begitu tangan kanan Bapak diletakkan di dada. Setelah itu tangan kiri Bapak diletakkan di perut. Kita lakukan ya Pak, tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Nanti langsung dibatukan ya Bapak. Nah, yang pertama kita harus memasang perlak. Yang kedua kita harus memberi pasien minum air hangat. Setelah itu kita melakukan tindakan. Mari Bapak tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas. Hembuskan. Tarik nafas lagi yang dalam, Pak. Tahan. Hembuskan, lalu batukan di sini ya, Bapak. Baik, Bapak, nanti dahaknya saya akan beri ke laboratorium. Permisi, Bapak. Permisi ya Bapak. Sudah Bapak, tindakannya sudah selesai. Saya akan kemari lagi 2 jam lagi. Terima kasih Bapak. Baik Bapak, saya akan cuci tangan lagi terlebih dahulu. Baik Bapak, setelah melakukan tindakan batuk efektif, bagaimana perasaan Bapak? Apakah sudah lebih nyaman? Lebih nyaman. Baik Bapak, setelah ini saya akan kembali lagi 2 jam lagi. Jika ada keperluan atau keadaan mendesak, Bapak bisa memencet tombol merah yang ada di tembok.
Bapak mengerti? Ngerti. Baiklah Bapak, saya akan membantu Bapak untuk tidur kembali. Terima kasih Bapak, selamat pagi.